Imaynallam! Semana tukuy punchawkunam chayarqamunña. Kusirikunapaq wasillanchikpi cuentochata qawaykusun. Kunanmi José sutiyuq warmapa kawsasqanta riqsiykusun. Masichampatawan. Qampas, ñuqapas, llapa runakunapas riqsichkanchikñam. Constitucionta riqsispa. Huk sumaq llaqtas kasqa sierrapi, Perú suyunchikpi. Chaypis tiyasqaku José ayllunkunapiwan. Huk tuta carpinteriapi taytanta yanapachkaptinsi, José huk sutita radiopi uyarisqa. Llapallan peruanukunam Constitucionta respetananchik. Taytáy, imataq chay Constitucionri? Hatun librom chayqa, chaypim derechonchik hinallataq deberninchikkunapas qillqasqa kachkan. Tutayarunñam José, samakuyña, puñuqña riy. Chay tutam José taytanpa nisqanmanta tanteapakuspa waqtapakurqa, Imaynaraq chay hatun libro, nispa. Chaynapim puñurusqa. Qunqayllamantam yuraq puyupa chawpinmanta huk libro rikurirqamun Joseypa musquyninpi. Ichaqa manam wakin librokuna hinachu kasqa. Chay libroqa kawsaqmi kasqa, rimay atiq. Allinllachu José, ñuqam Constitución del Perú kani. Qamchu kanki? Hatun libruchu kanki? Ñuqam kani. Kayqaya kaypi kachkani. Haku, yachachisqayki imapaq ruwasqa kasqayta. Constitucionpa makintam hapiykun José, tukuy imakuna yachananta manaraq musyachkaspa. Paymi mamitay, ñuqan chay wawa kani. Anchatam kuyayki waway. Mamanta uyarispam José anchata kusikun. Arí, chay punchawmi nacerqanki. Mamaykipa wiksanmantapacham hatun derechuyuq kanki. Llapallan runakuna hina kawsananchikpaq derechunchik. Hinallataq identidadniyuq, nacionalidadniyuq kananchikpaq. Ñuqaq sutiymi José, peruanom kani. Qamri amiguchay, imataq sutiyki? Mayqintaq nacionalidadniykiri? Llapallan peruanokunam kaqlla kanchik. Chaymi compañeroykikunata, hinallataq compañeraykikunata allinllata qawarinayki, respetuwan, kikikita hina. Imayna color qarayki kaptinpas. Mayqin religioniyuq kaptikipas. Manam imananchu ima simita rimaptikipas. Tayta mamayki qullqisapa kaptinkupas manapas. Manam imananchu qhari kaptiki warmi kaptikipas. Llapallan peruanukunam chaylla kanchik, chay derechuyuqlla. Kaqniyuq kayninchik derechunchik. Kaymi wasiyku, qaway, taytay mamaypiwan chaypi ñuqa kachkani. Chaynam, taytaykim aylluykikunapaq wasita ruwarqa. Pay hinam llapallan runakuna derechuyuq kanku kaqniyuq kanankupaq, allinlla tiyakunankupaq. Utqayllam kuska chayarunku Joseypa llaqtanpi hatun plazaman. Chaypim taytan rimachkasqa periodistakunawan. Constitucionmi warmata qawachin ima derecho de opinión kasqanta. Taytay Quispe, tantiyayniykipi, imaynatan gobierno regionalkuna llamk'achkanku? Ñuqamantaqa hinam yanapananku mana kayniyuq llaqta masinchikkunata. Willakuykuna, willakuykuna, tayta Crispín, gobierno regionalismanta rimarin. Ancha riqsisqam taytayqa. Haylli! Joseymi kusikun riqsisqa uyakunata hawaspa, kikinpatapas. Chaypin abueluypiwan mamaypiwan kachkani. Yachankichu huk wawqichay kananta? Chaypin suyachkaniku doctorta, mamitaypa wiksanta qhawaykunanpaq, wawqichaypaqpas derechunkuna kanqachu? Arí, manaraq nacimuchkaspan payqa derechuyuqña. Mamaykipas allin atencionkunatam chaskikuchkan. Wakin p'unchawkunan taytay comunerokunawan huñunakun. Chaynam warmakunapas huñunakuniku pukllanaykupaq. Ancha kusikuymi. Taytaykipas, amigunkunapas derechuyuqmi kanku munasqankupi huñunakunankupaq. Llapallanchikmi chaynata ruwachwan, ichaqa mana pitapas piñachispa. Kunanri, maytataq risunri? Qunqayllamantam José camanpi rikcharin. Kunanri, maytataq risun, nispa. Allinta rikcharikuspaqa musyakurunñam sumaq musquypi chay tuta kasqanta. Achikyaqtaqa llakikuytañam qallarin amigunmanta. Hinaptinmi caman hawapi tarirqun Constitución librota. Chayllam kusisqallaña liyiyta qallaykun. Chaynapim tukuy imata allinta yacharqa. Manañam qunqayta atirqañachu Constitución del Perú librota. Taytay nisqanman hina allin librum kanki. Manam hayk'aqpas José kaykunata qunqanqachu. Qamkunapas ama qunqaychikchu, amiguchaykuna. Llapallan peruanukunapa derechunkunata qawarinaypaqmi ruwasqa kani. Colegioykichikpi astawan ñuqamanta yachaychik. Kuyapayllañam kasqa José warmapa kawsasqanqa. Qampas ama qunqankichu. Constitución nisqan paqarirqamurqa derechunchikkuna amachanapaq. Maymanña rispapas qamwan kuska purichinki, kuyasqayki masichaykita hina. ¡Tupanakamaña!